Tega yaseng mappuasai, maggosip toi. Iyana sabbangnge, iyana sabbangnge, melo ereng-reng, ka bisa isseng ale makkeda iya beje. Cece de, ogosip si tauwe, ereng-reng ni ale. Aja na makkeda ramalampi memareng. Alama gasse taleja ko ramalangnge. Taluta manengi bali bolata pojai-pojai mattateru lettu malleppe tau. Inilah bulan Syaban, Pak. Ererengngi misalnya ero agagae anu masalai marepe e jama. Contohnya, biasa ki kan penonton, misal contoh, buah, de to gaga, oke. Penonton film Korea. Contoh. Iyaro film Korea tette 7, misalnya. Atau misalnya ada dangdut. Tette 7 siaranna. Lettu tette 10, ya pikkiriki memeng ni makkeda, iya tama ramalang na iya mopa tere melo wita laba taraweko. Kura-kurangi ni. Ida uleng Sabang, kura-kurangi. Jadi, tattaro memeng ni wettutta. Kada iya panraseka biasa. Nasaba magi, Bu, ya ko makkedaki, ai, melopi siwennipi melo tama ramalang, dena wanontong. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Jemaah Maghrib, sininna tomatoa malebbiku, selessureng malebbiku engke hadere, dan insya Allah maladde'ki tu noporio Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba engkaki bali patampana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, degaga ada tu sitinaja bunge-bunge e papole. Sangadinna attanda assukkurukeng marajata lao ri sese araja kuasanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, Bapak Ibu, iye ko to moto ri onrang tinrota ko subuh yarega ko ele'i, aja'na tappa makkada jama-jamang irampe. De'toga wa terlambat lo pasae. Madodo-dodo seddi pakkullekku. Aja' nairo tappa tarampe. Sukkuruki jolo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka mokki napinrengeng mopa umuru to tuo ri wettu elena. Kemudian, iyako to pura tapuada makki iro, ello donni ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sarekko ammeng yelekki kekuatan nennia kesehatan. Nasaba kapang mototta tappa makkeda labai jama-jamangnge. Linomi tu simata bawang monro ri pikiratta. Motoki tappa makkeda madodoki, madodo tongekki tu nasaba magi de nengka tapassanre ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan catatan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Denre loki ronangnge e massempajang mangaribi ri masigitta iye, mallalekki, engka to mammotoro, engka to mangoto, tapi degaga mappesawa. Lettuki ri masigi e, to sukkuru, nasaba magai mappamula ri bolata sininna anu talejja'e. Baik batu-batue, kessi'e nenniya tanae, nasaba purani e campuru mancaji aspal ni. Nenniya pohong-pohong yang ada sekitar, yakin Bapak Ibu, makkeda mancaji maneng saksi matu itu ri sumunrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mancaji saksi maneng matu ri yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anu mappannessa makkeda, engka si A B, engka si A papole pakkasiwiangnge, sempajang mangaribie, monro toni pengajian, kemudian insya Allah kita tutup nanti dengan salat Isya secara berjamaah. Jemaah Maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Bapak Ibu, karena kita keseringan mengikuti pengajian, weddikki tu mancaji palettu ada. Makanya, engka dua parellu iparingngerangi. Niga to parellu iparingngerangi? Nomoro siddi, orang yang bersukacita. Tega yaseng bersukacita? Tau liwe'-liwe'e riona. Bettonna aga? Menre'-menre' dalle'na. Magi naparellu paringngerangi to makke'e? Kadang itu biasa tauwe, iyako de' gaga waramparanna, rajin ladde'i lao masigi'e mabbere jama. Sisenna nakenna cedde waramparang, mammulani makuttu, bahkan naliwenni masigi'e. Iyana parellu iparingngerangi. Siparingngerangki lao ri decengnge. Makkeda iyako waramparang itu talellung, jangan berharap mendapatkan kebahagiaan. Tetapi iyako tapaddibolai assukkurukengnge lalenna atitta, insya Allah pasti bahagia. Tega yaseng assukkurukeng? Sempajangnge. Parellu iparingngerangi. Yang kedua, iye parellu iparingngerangi iyanaritu to orang yang berduka cita, to nakennai musibah. Pada-padanna misalnya ammateang. Iyanatu gunana, iyako engka biasa to nakenna musibah amateang, engka pattakziah. Itu yasengnge takziah mappasabbara. Wedding to mancaji bettuanna mappammekko. Aga yaseng mappammekko? Biasa tu engka tau nakenna musibah ammateang, iyena menre'na, iyana terrina, iyana menre'na, iyana terrinna. Sisenna iya tanero tolengngi makkeda mamu terri, makkeda yapo naseng ustaz iya, kecio-cio ma. Magi naperlu paringngerangi, Pak? De'na yaccengngi tauwe ko nakenna musibah terri, de'. Yakketorengngi matu liwe' terrinna namette iye timue. Namancaji matu lasa ri sesena, nasaba magai engka ada maladde tu nacacca Puang Allahu Ta'ala, yako nakennaki yasengnge musibah. Contoh, seandainya ubawai tomatoakku lao rumah sakit Pangkajenne, wedding jaji de'pa namate. Bahaya, Pak, iye. Magai nayaseng bahaya? Tita tu realita aleta makkedai, tania tu lasae munui tauwe. To nadepie ajjalenna lisu ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, meki mita buttinna. Mega tau marepa mengantara to malasa di rumah sakie, biasa mariolo pengantara e mate nennia to malasae. Bukti pair. Ida tu naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa basyiris sabirin alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa basyiris sabirin," alengngi kareba mappakkarioe ri sesena to sabbara'e. Marejji memang je tu, Bu, ko nakenna musibah, naipapole sengngi asabbarakeng. Apalagi ko iro nakenna musibah, de nengka nalo maringkalinga, maka rejjing. Biasani ko to menre ri bolana, podanni makkeda, "Sabbaraki ah, nadapi wettunna." Yako de nengka maringkalinga ceramah agama, hati-hatiki, biasa tu nabaliki makkeda, "Tania natiko natuju." Asabbarakeng tomi, Pak, yewangngi nasaba magai, memang mawatang asabbarakeng nasaba suruga. Ketika dia kena musibah, de tu gaga massu ri timue sangadinna kalimat, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Segala sesuatu itu semua datangnya dari kita adalah milik Allah dan akan kembali. Makanya, Bu, yeko ateddengekki, misalnya ammateyakki, aja tamacai. Teddengngi waramparangnge, aja tamacai. Nasaba magi, napinreng memengmi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi ko to mateppe. Iyatu to mateppe selalu diuji oleh Allah. Selalu diuji. Iyepa selesai ujiannya ketika kita sudah meninggal dunia. Tega jero yaseng ujian? Itu yasengngi ujian, musibah yang datang walaupun kita sholat. Jadi ujian itu adalah musibah yang datang walaupun kita sholat, walaupun kita puasa, walaupun mabessaki, mabereng waramparangnge. Aga tujuanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sarekko ammeng istiqamaki pole ri parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum. Napatanre Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, patanre pakkai daraja'e ri sesena to mateppe'e. Sedangkan azab, beda tu. Eto esengngi azab, musibah yang datang, iya nakennai bagi pelaku-pelaku maksiat. Azab tu asenna. Aga tujuanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nalengngi paccallangnge? Sarekko ammengngi mainge'i. Nalengngi peringatan, sarekko ammengngi dia kembali ke jalan yang benar, napapole parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang paling berbahaya, Bapak Ibu, engka yaseng istidraj. Tegaro yaseng istidraj, mudah-mudahan tania idi nakenna. Yasengnge istidraj, de nassempajang, de nappuasa, liwe' sekke'na, de napoji padanna rupa tau, tapi tiri menre dalle'na. Madising. Ini dikatakan istidraj, hati-hati, Pak, ko iya kennaki. Magi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nalengngi peringatan to makke'e, sarekko ammengngi iyaro to yaseng istidraj, nakenna istidraj, pura ipasiadanni paccalla loppo ri Puang Allah Ta'ala ri suro monri. Hati-hati, Pak. Ko engka misalnya ipuada makkeda, maka je nyameng wita bali bolaku, tiri menre dalle'na de to nengka nalo mabbere jama, hati-hati. Jangan sampai dia bisa masuk ke dalam golongan istidraj yang intinya adalah sudah disediakan siksaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi engka dua parellu iparingngerangi. To talliwe'e riona sibawa to nakenne musibah, taparingngerangi. Makkeda semuanya itu datangnya dari Allah dan insya Allah mesti akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jemaah Maghrib yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah, ede tu naseddi wettue. Kita kembali di bulan yang lalu, sering mendengarkan doa yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma barik lana fi Rajabah wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Hari ini, malam ini, kembali berubah doa. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. Wettunna uleng riolo, yattamme bulan Rajab, apa dalam pikiran kita tentang sholat? Tentang sholat. Tetapi ketika masuk di bulan Sya'ban, kadang bulan Sya'ban itu adalah bulan yang terlupakan. Maka dikatakan bulan terlupakan, seakan-akan iyaro pikirannya tappa Ramadan. Padahal ini masih bulan Sya'ban. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu mengajarkan bahwa ketika datangnya bulan Sya'ban, perbanyak membaca salawat. Tapamegai baca salawat. Nasaba nigi-nigi tau simata bacai salawat e, yakin dan pasti insya Allah akan mendapatkan nanti syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di bulan ini, perbanyak puasa-puasa sunnah. Makanya itu, di bulan Rajab ini, di bulan Sya'ban ini adalah bulan latihan sebelum masuk Ramadan. Biasa tu tabbali, iyepa namelo latihan, iyako ramalangi, gangkanna cau tengnga laleng. Itani gare, ko ramalangi, rata-rata masigi e malam pertama, malam kedua, malam ketiga, luar biasa. Maroa bere jamae, sisenna nadapini kelima lo yase. Maccani tu rekeng-rekengi. Apalagi kalau malam ke-20 ke atas, megani to cappe. Cappe ko borondangnge, cappe ko HP-na, cappe ko yawana televisi. Karena kenapa? Degaga latihan. Perbanyak puasa-puasa sunnah di bulan Sya'ban ini. Sarekko ammengngi tame matu Ramalang, de takkitta. Ba mega tu tau, Pak, de je napuasa, bettuanna aga, nappai rampea makkeda, macawe ditama Ramalang, maseleng memenni. Nasaba magai, de nulle mappuasa to makke. Mega tu tau, nappai narampe paccaramai, insya Allah, 3 hari menjelang Ramadan maseleng memenni. Laba sinasang. Desi to mappelo ko ele. Desi to manre ele. Makanya di bulan Sya'ban ini jadikan bulan latihan, Pak. Iya ko de gaga latihan iye bulan Sya'ban e, iyanatu tau masessa ri ulurang Ramalang. Karena kenapa? Dia lewatkan begitu besar pahala yang dipergandakan pahala oleh Allah, justru dia sibuk mengurus urusan linona, nasaba magai de gaga latihanna di bulan Sya'ban. Apa persiapan kita, Pak? Tabe, Bu. Nomoro siddi, pakessingi jolo niat e. Iya jolo parellu e. Pakessingi jolo niat e. Nasaba kadang kalau masuk Ramadan, banyak orang melaksanakan ibadah, nubbakang yasengnge sifat ria. Yasengnge ria, poji riale. Hati-hati. Jadi makanya di bulan Sya'ban pakanjaki niat e. Ikhlas semata-mata karena Allah dengan mengharapkan ganjaran pahala di sisi Allah. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishina lahuddin. Pakessingi niat e, melo tama uleng Ramalang, kita akan mengejar berbagai pahala yang dipergandakan pahalanya oleh Allah. Maka itu ko nubbakang yasengnge sifat ria. De gaga, Bu, talolongeng ri esso ri munri. Massempajangngi ria. Tega yaseng massempajangngi ria? Kadang ko ke masigi, luar biasa. Sisenna ke bolana mappitto'mi massempajang. Nasaba magai engka nakkatteleki. Yang kedua, biasa tu nubbakeng ria tauwe ku uleng Ramalangngi karena sedekah. Napodangngi panitiae, makkeda, "Pak Haji, engka diku iya 5 juta e. Aja teteppu asekku, Pak Haji, ah, karena Allah." Makkedawi ketua pembangunangnge, "Aman itu, Pak. Karena Allah 5 juta." Sisenna massui ri babanna masigi pura mattarawe, napodangngi sideppena. Makkeda, "Misseng moga ji ero nangnge massumbang 5 juta?" Makkeda, "De wissengngi, aja mappopoi ya, iya tu nangnge iro." Jadi pakessingi, Pak, niat e, Bu, niat e jolo. Segala sesuatu pakessingi niat e. Tapakessing, karena kenapa? Semua niat-niat yang terbaik itu akan ditimbang oleh Allah. Makanya ketika kita sholat maghrib, insya Allah rencanakan sholat isya, sudah dihitung oleh Allah. Ketika kita sholat isya, usahakan dan niakan meloki moto massempajang subuh, insya Allah lolongengki apa. Segala niat yang baik itu akan ditimbang oleh Allah menjadi amal-amal yang kita akan nanti dapatkan di hari kemudian. Tania muki madeceng. Takessingi niatta. To melo tama uleng Ramalang. Tapi ingat, de gaga tu jaminang. Makanya jangan melupakan bulan Sya'ban. Karena amo maga elona siddie rupa tau melo matu tama uleng Ramalang, yako de gaga kesempatan, de gaga umur pinrangi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de to tama Ramalang. Tapi ko makessingi niat e, meloki tama uleng untuk ibadah, insya Allah engka talolongeng sesa pahala daripada bulan Ramadan. Karena kenapa? Di bulan Sya'ban ini makanja memenni niatta me tama uleng Ramadan. Yang pertama, Bu, pakessingi niatta. Kemudian yang kedua, iyanaritu selalu berdoa. Selalu berdoa untuk disampaikan di bulan Ramadan, iyana perlu doangnge, "Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan." Ya Allah, berkahilah kami di bulan Sya'ban ini, kemudian sampaikan, tetap puni, sampaikan saya, sampaikan istri saya, sampaikan anak saya, sampaikan tetangga saya, sampaikan saudara saya untuk mendapatkan Ramadan, kemudian dengan catatan untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi mega lalo, Pak, perlu dotta. Yang ketiga, Jangan hanya berharap untuk doa di sendiri. Biasakan berdoa untuk orang lain. Biasakan doa untuk orang lain. Eh, Puang, kasi bali bolaku, Puang, eh. Ya ko wita, Puang, macipi-cipi kasi wita dallena, ale laloi, Puang, dalle magae napake makkasiwang ri idi. Tello doangngi, Pak. Mage saba'na yello doangngi tauwe. Nigi-nigi to marepe tu mello doangngi tauwe, alena jolo lolongengngi, kemudian iyaro tauwe. Kemudian selanjutnya, iyaro matu, Pak, ko to mate, iyatu matu ko to mate, engka tu tellu maladde e paddennuang rupa tauwe ri kibburu'e. Nomoro siddi, melo manengngi masija esso kiama. Melo manengngi masija esso kiama, maga na melo masija esso kiama? Nasaba iyaro to najinnai paccallang, pahanna alena makkeda, iyako esso kiama i matu, pajani icalla. Padahal nappai tattamba paccallang loppoe inatu neraka. Maga tosi to makanja'e ammateangnge macinna to masija esso kiama, nasaba okko lagi kibburu'e nanyameng-nyamengi, apalagi biasa nangkalinga wettunna tuo makkeda engka siddi onrong liwe' panyameng-nyamenna i suruga, sehingga melo to masija esso kiama. Itu yang dialami. Kemudian yang kedua, mattajeng itu to mateta perlu doa. Jadi, ko de nengka tabiasa millo doang, apalagi misalnya anana'e wija-wijae de nengka napagguru mello doang, aga namelo tajang matu kokkeni yawana tanae. Tapi meki, Pak, millo doang, ya ko marepe tello doang itu, insya Allah marepe to tu millo doakki. Engka to nakenna musibah loki mitai, tello doangngi jolo, aja tatterru maccarita. Pak, mega to tu toko pole sengnge ammateang, lettu'na nacaritani galunna, nacaritani paggoloe, nacarita anu, lettu e lemma'na to mate. Ello doakki jolo. Ello doakki jolo, Pak, lettu ta okkoro onroangnge, ello doakki jolo, eh Puang, minimal, eh Puang, addampengi dosana almarhum atau almarhumah, insya Allah. Idi jolo naddampengi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, apalagi musti nawala motali ko idi mate matu, mega to tu to millo doakki. Perbanyak doa, Pak, Ibu, pamegepe lo doatta. Aga takkatte ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, iye nakatte to mate lalenna kibburu'e, iyanatu passidekkata. Makanya, niatkan di Ramadan untuk bersedekah. Iyaro melo mabbere misalnya, melo mabbere, persiapkan memang ni makkukue. Jangan sampai nanti di Ramadan kita sibuk-sibuk mengumpulkan yang mau kita berikan kepada orang lain, sementara kita nanti kewalahan sehingga teddeng ibadah Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misalnya, meloki mabbere golla, de' namarigaga tolona mabbalanca golla, meki mabbere, apa istilahnya, meki mabbere Indomie, susu dan sebagainya, de' namarigaga lo memang ni melli nasaba magai, jangan sampai mengganggu nanti ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di Ramadan. Lama loki melli maka etta, mapella toni essowe, engka tona pabbalu ese, makkecubbu, agana. Yakke torengngi terjadi semacam itu, Pak. Jadi, perbanyak bersedekah, Bu. Butuh sedekah orang di sana. Makanya biasa sampaikan makkedai, iyaro idi makkunrai berperan aktif ki, aja kita bawangi lakketta ko melo lo majjuma. Tega yaseng, yako melo lo majjuma lakketta, usahakan yako engka dita misalnya 10 sebbu, tapampeangi lakketta, Pak, engka di 10 sebbu, Pak, 5 sebbu untuk idi sekeluarga, 5 sebbu keluargata iro mate, untuk alena. Eko purani taleng makkero, de namarigaga di makkunrai ko macca moki mammotoro, accanne-canne moki okke masigi e. Ba engka tu tau massongko mallipa, makkeda me kalau majjuma, Allah, matinroi. Jadi, onro motokki setu idi makkunrai, Bu. Lo motokki celle-cellengi lakketta. Loki celle-cellengi alamma de galo masigi e. Engka si matu lo masigi e majjuma, massempajang pi to natama. Jadi berperang semua. Nasaba meloki kan tama suruga sibawa lakketta. Makketoro idi rone, meki tama kan sibawa keluargata. Makanya dalam beramal itu harus ada kerjasama dengan baik, insya Allah. Perbanyak bersedekah, Bu. Apalagi ko melo, apalagi ko ramalang, Ai, Masya Allah. Ko engka mo maka, tetteji tu engka maka. Tega yaseng tette engka maka. Ko de tulle maggere bembe e, maggere seping e, maggere manu e. Amo werinu mi na biskui tapanrengi bali bolata mappabuka mato sanna. Ba ina jere tu te koe tadi makkeda maje di massidekka makkeda yapo nasa ustaz sia. Masagena pa insyaallah, ya ko masagena ki matu liu pasekketa. Yakin makkero pa. Jadi, iyatu yasengnge mappabuka, aja na makkeda sapi penanre tauwe. Iya ko misalnya ko ramalangi buah tabe, teppu tu asenna ko panitia, Pak Haji, makkeda iya mappabuka lima bola. Tapi meloki mappabuka ini, misalnya melliki beppa 10 sebbu, esso-esso me teppatam, itu lebih baik sebenarnya. Tapi aja taselle nomorota. Karena kenapa kesempatan besar ini, Bu, tidak akan terulang kembali yang kedua kalinya ketika kita bersedekah, memberi makan orang ketika orang berpuasa di Ramadan. Ba, siagi-siagi tu tau okkoro masigi tepabuka, kemudian mappuasa maneng ko tu, misalnya seddi juta appalanna ero tepabukae, tabawangi beppa, siddi to juta tolong appalang tanpa mengurangi pahala yang kita kasibuka di masjid, Pak. Atau misalnya engka dalleta, bawaki anu, wae gelas, tallima ri masigi na tauwe. Atau misalnya engka dalleta, beli Al-Quran. Banyak cara, Pak. Beli Al-Quran, simpan di masjid supaya nabaca tauwe, nabaca tu makke palatokki idi. Dan inilah sebaik-baiknya persiapan ketika kita mau masuk Ramadan, sehingga kita keluar nanti dari Ramadan, kita mendapatkan pahala yang luar biasa. Jadikan bulan Sya'ban bulan latihan, Pak. Pakessingi memang ni latihangnge. Latihan ingin bersedekah, ingin bersedekah, ingin bersedekah. Engka tu wija-wijatta e. Tapagguru wija-wijatta massidekka. Tega yase pagguru na wija-wija massidekka. Iya ko melo loi masigi e mattarawe, aleng jolo di 2000, nabalancai. Kemudian ale toi di 1000 rupiah atau 2000, tapodangi makkeda anatta, "Nak, ye matu ko pura massempajang essa tauwe, nangka lalo celengeng, pattama itu 1000 rupiah, Nak." Niakangi untuk tomatoammu, insyaallah. Amo mateki matu tettetto nangerrakki anatta karena selalu mendidik, Pak. Inilah bulan Sya'ban adalah bulan latihan, Pak. Latihan memang ni. Toki yokkoro. Apa-apa yang kita mau laksanakan, jangan sampai nanti masuk Ramadan, aga je melo jame. Apa yang saya mau kerja? Makanya di bulan Sya'ban ini musti persiapan yang matang sarekko amma dena laba bawang uleng Ramalang karena kerugian besar, Bu. Ko tama uleng Ramalang matu masuki Ramalang na dena dampeng dosata ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedekah, bisa baca Al-Quran, bisa memberikan air segelas, atau memberikan sesuatu kepada saudara-saudara kita, terutama yang berpuasa, terutama yang berpuasa. Insya Allah, pahala yang selalu menunggu kita di Ramadan nantinya. Sininna tomatoa malebbi engke hadere. Kemudian yang ketiga, harus gembira. Ya. Harus gembira, Pak. Magi kira-kira perasaan Ibu? Magi kira-kira perasaan macawe lo Ramalang? Pastikan kita harus gembira. Kenapa gembira? Karena ingin dipertemukan dengan satu bulan yang sangat indah, yang sangat diistimewakan oleh Allah, yaitu bulan Ramadan. Kita gembira menunggu. Dan yang terpenting itu, Bu, adalah harus banyak ilmu. Engka pettu paddissengeng, Bu, tama Ramalang. Makkeda tu napposa bawang tauwe. Siapa tahu ko degaga paddissengeng, lupumi nania dekka talolongeng. Tega yaseng mappuasai, maggosip toi. Ina sabbangnge, ina sabbangnge, melo ereng-reng, ka bisa isseng ale makkeda iya beje. Cece de ogosip si tauwe, ereng-reng ni ale. Aja na makkeda ramalampi memareng. Alama gasse taleja ko ramalangnge. Taluta manengi bali bolata pojai-pojai mattateru lettu malleppa tau. Inilah bulan Syaban, Pak. Ererengngi misalnya ero agagai anu masalai marepe e jama. Contohnya, biasa ki kan penonton, misal contoh, buah, de to gaga, oke. Penonton peleng Korea. Contoh. Iyaro peleng Korea tette 7, misalnya. Atau misalnya ada dangdut. Tette 7 siaranna. Lettu tette 10, ya pikkiriki memang ni makkeda, iya tama ramalang na iya mopa tere melo wita laba taraweko. Kura-kurangi ni. Ina uleng Sabang, kura-kurangi. Jadi, tattaro memang ni wettutta. Kada iya panraseka biasa. Nasaba magi, Bu, ya ko makkedaki, ai, Melopi siwennipi melo tama Ramalang, dena wanontong. Sisenna matu tama malam pertama, nappai makkeda Allahu Akbar, tilippiri korei makkeda agaro lanjutanna. Jadi sekarang, Bu, sekarang segala sesuatu yang bisa menghalangi kita harus dibuang jauh-jauh. Karena kenapa? Kita mau beribadah sebulan penuh. Iye, Bu, oke kampokku ya masepi beso rampekki makkeda, engka oke kampokku iya Palanro. Palanro. Iye ko mettoni tama Ramalang paje malanro nasaba magai wettunna 11 bulan yang sebelumnya itu nanu memeng, natebu-tebu memeng ni dina. Sehingga tame uleng Ramalang istirahat bekerja. Yako melo toi lellungngi, yasengnge uleng Ramalang. Engka tomatoa koro aga, iyepa nallanro, yako tette 10 wenni, yarega jam 12 sampai subuh. Purapi matu buka, purapi manre subuh, baru istirahat. Engka to koro aga kampongnge, iyepa ko ele napammula, lettu tette 10. Nah, engka to koro papolei ro gagae, mappammula lettu araweng, tapi de napuasa. Jadi, idi matote jitu napolei, makanya carilah trik-trik menghadapi Ramadan, apa-apa yang melarang. Kemudian selanjutnya, aga. Tabe, Bu, kadang paengkae. Iya biasa menghalangiki, iyanaritu pakeang lebarangnge. Kongkena maka, ya kongkena maka, dena marigaga tau mellina. Makkeda, "Ustaz, manyamenni makkukkue, aga nyamenna pakai online." Nah, kemanyamenni, de nappada biasa, ko memang liju baru te, lo Sengkang, tette 8 nalo, tette 8 meni wenni nalettu. Macet lalengnge, gangkanna labai sempajang tarawena. Kemudian selanjutnya, abbeppangnge, Bu. Kamakkukue je manyameng ko engka dui to melli beppa. Tapi iyaro napoji mabiasai mabbeppae, iko weddingngi, tellialli memenni iyaro reci-recikanna beppae. Nasaba masessaki tu, Bu, ko gara-gara beppa mi bawang matu na de tu mappuasa. Loni pasa pakkajenni, silutani tauwe, mileni malleppa tauwe, gangkanna to puru, to lisu ri bolae, de naulle mampai to buka. Gara-gara pecco'na miro beppae wae le yurusu. Tapakanjaki memeng ni. Jadi, iya makkukkue, Bu, opagguruki ya, alaki kertasa ri bolata, tabe, tabe, Pak, alaki kertasa ri bolata untuk persiapan menghadapi Ramadan. Iyanatu yaseng makkeda, iya ko Ramadan tingkatkan sholat, yasengnge tingkatkan sholat, aja na bawa sempajang wajitta, tapamegai sempajang sunnata. Insya Allah, sekian bangun tahajud, sudah tahajud perbanyak istighfar, kemudian sholat sunat subuh, kemudian sholat subuh, setelah sholat subuh beraktivitas, setelah ini istirahat, sholat duha, setelah siang membaca Al-Quran, kemudian persiapan untuk buka, setelah buka ini yang kita lakukan, insya Allah. Yako engka catatan yappunnai na makanja persiapangnge, idi na tau mopa papolei siaga eganna pakkasiwiang ri uleng Ramalang, Pak. Inilah saatnya, Pak. Ini masih sekitar 20 hari ke depan. Kita bisa mengatur strategi kita, terutama tentang ilmu berpuasa. Insya Allah, Pak, iya tu ko cara matarwi metang kelia, kadang kan sudah lewat misalnya. Mattarawe meni tau. Sebelum Sya'ban, di bulan Sya'ban ini, harus perbanyak ilmu tentang puasa. Bangka toje tu tau, Pak, mappuasa, we, nallanyamengi. Tega yaseng nallanyamengi, yako pura massempajang subuh, nagarusu matinroe. Melopi massempajang loro matu, nappai moto, pura si loro, matinrosi. Nadapi ya sebelum buka. Tongessa, makurang dosai, tapi makurang appalangngi. Nasaba itu sebenarnya ko to mappuasa, makanja ko irasakang iro pallae. Makanja ko irasakang lupue na dekkae, iyanatu to rasakangnge makkero mubba lenna atinna makkeda, "We, makkeje kasi to peddie pele e." Makkeje pele silessuretta pe ko de gaga maka. Iyanatu marellu ipikkiriki. Mubbani tu ko sipae puasa. Makkeda makkui dan sebagainya. Pakessing, Bu, pakessing nonton. Kemudian aja tatalliwe-liwe aga. Tega setalliwe-liwe, weh, memana yelli agagae. Matoje tu ko ramalangi. Mega ji tu pasa, amo bolana pasa to. Bettuanna aga, aja mo talliwe-liwe ladde melli aga-aga, jangan sampai ada bali bolata kasi, amo cindolo e de to gaga jaji ku bolana. Pae, kanjaki. Jadi itu namanya kesederhanaan. Iyaro napoji Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ipile kongka assidekkaki. Amo cindolo mi. Loki misalnya suroki bapakna napoji manre cindolo, nelli siddi, alangngi dua, talengngi to kroniga wedding yaleang cindolo siddi. Napake buka pahala besar buat kita. Jadi, jadikan bulan Sya'ban ini adalah bulan latihan, terutama dengan ilmu agama. Nasaba arrogia tubuh elolongeng, ko de gaga persiapan-persiapan menghadapi Ramadan. Aja tapandang enteng Ramadan, makkeda ramalappi nappaka melo latihan dan sebagainya. Itu akan terbiasa nanti, akan kurang pahala yang kita dapatkan. Karena kenapa? Dulunya memang tidak ada persiapan dalam menghadapi bulan Ramadan. Sininna tomatoa malebbi ko engke hadere. Makanya, Bu, tapaccingi atitta. Tapaccingi atie. Terutama pore isengnge sipa assombongeng, Pak. Sipa abbangkakeng. Tega yaseng sombong, itu yasengnge sombong, al-kibru batarul haqqi wa ghamtun nas. Iyaro naseng Nabitta, menolak kebenaran, napoji pandang enteng padanna rupa tau. Iyena biasa terjadi, Pak, makkukkue kadang. Poji rendahkangngi rupa tau nasaba de gaga waramparang mangkai. Sabbara mokki, Bu. Sabbara mokki. Tania tu nasaba meganna waramparang nalekki Puang Allahu Ta'ala, nato makkeda manyamenni kapang ero, pojini kapang ero ke Puang Allahu Ta'ala na mega waramparanna, belum tentu, Pak, Ibu. Belum tentu. Kita lihat sejarah Abu Jahal, Abu Lahab dikasih kaya oleh Allah, tapi apa yang terjadi? Dia dua-duanya calon penghuni neraka. Tania tu nasaba appeddireng nalekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nato makkeda, "We, nacacca jeki kapa ya Puang Allah Ta'ala. Eko wita bateku massempajang, bateku mappuasa, deji gaga marigaga, sabbara mokki, Bu." Karena kenapa? Kita lihat sejarah Bilal, pabbanna Nabitta tau peddi, Abu Ubaidah, seorang gubernur yang miskin, tapi ujung-ujungnya dia calon penghuni surga, Pak. Tapi beresangngi sipa assombong. Kenapa kita lihat bulan sombong, Pak? Kita lihat, itu iseng iblisi, itu iblis, iyaro iblisi, dulunya itu taat kepada perintah Allah. Itu iblisi ahli ibadah. Iyaro iblisi de nengka napaddue Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi wettunna isuro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk sujud kepada Nabi Adam, iyaro iblisi nubbakangngi asombongeng lalenna atinna makkeda, "Makanja penciptaakku, makanja penciptaakku dibandingkan dengan Nabi Adam." Makanya, Pak, tu idi lagi passempajangngi biasa tu nubakaki ngi akhir, Pak. Ya ko tamaki masigi nengka ita tomatoa, naipandang ente makkeda, "Hai, malamma miro labaki tu." Labaki, Pak. Karena kenapa? Urusan itu dengan urusan dengan Allah. Makanya jangan poji pandang enteng padatta rupa tau, Pak. Kita lihat sejarah Raja Namrud. Ero Raja Namrud seorang pemimpin yang solid, paling kaya, paling kuat. Apa istilahnya? Bahkan puncak kesombongan Raja Namrud pernah mengaku sebagai Tuhan. Langsung tu iwala ri Puang Allah Ta'ala. Yero Raja Namrud hanya gara-gara seekor nyamuk, ero nyamuk e tamai ri inge'na, kemudian lettu ri ulunna. Iyepa namanyameng Raja Namrud ko naggapongngi ulunna ri tembok e. Pak, ko ita jagona, tentaranya luar biasa, kekayaannya luar biasa, kekuatannya luar biasa. De metto ga, karena menganggap dirinya besar dan puncak kesombongannya pernah mengaku sebagai Tuhan. Tapi yasengnge sombong tania punnanna tauwe. Itu hanya sifat Allah Maha Sombong, Pak. Aga yang terjadi? Ya, iro Raja Namrud hanya gara-gara nyamuk mi tama inge'na lettu ulunna. Bakal nasedding. Kemudian iyepa namanyameng ko naggapongngi ulunna ko tembok e. Bahkan sering memanggil tentaranya, bala tentaranya untuk gasai ulunna. Nagasa ulunna itu berlangsung selama 40 tahun. Itulah mati dalam keadaan hina karena kesombongannya. Jadi nagaga wedding sombongeng. La yadkhuluna jannah. Makkedai Nabitta, de natama suruga tauwe. Amo passempajang, amo pappuasa, amo passidekka, amo mabessa. iyako engka lalenna atinna, yasengnge sipa abbangkakeng, merasa dirinya paling benar, merasa dirinya paling pintar, merasa dirinya paling hebat, sehingga dia tidak akan masuk surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbiku engka hadir. Kita tinggalkan, Bu. Kita berdoa kepada Allah. Kita memperbanyak beristighfar kepada Allah. Sarekko ammengngi kita dijauhkan yang namanya sifat sombong. Aga je melo sombongkang? Kita gare, Bu. Orang yang sering kita rendahkan setiap hari, orang yang kita sering pandang entengi setiap hari, ketika keluarga kita mati, siapa yang pertama-tama datang ke rumah kita untuk membantu sampai pemakaman, Pak? Alena lo makkerki cekko-cekko, alena lo malaki permandiang, alena kea alebbongnge. Padahal kita selalu rendahkan setiap hari, Bu. Dan memang mungkin itu to engkai melo lo mappigau makkero misalnya. Makanya, Bu, jangan rendahkan orang. Bagaimanapun jangan rendahkan orang. Karena itu sifat yang tidak baik. Itu harus dikira. Jauhkan diri kita dari sifat kesombongan. Karena orang yang kita rendahkan setiap hari itu boleh jadi dia lebih baik, lebih mulia di hadapan Allah dibandingkan dengan kita. Oleh karena itu, saya berharap kepada Bapak dan Ibu, selalu ki berdoa agar kita dipertemukan dengan Ramadan, bulan yang penuh dengan keistimewaan, bulan yang penuh dengan ampunan. Kemudian mulai hari ini, mulai malam ini, kita bisa mencatat kegiatan-kegiatan kita yang lakukan. Dan jika selama Ramadan tahun lalu engka seddi menghalangi puasata, engka menghalangi taraweta, maka di sinilah saatnya untuk menghilangkan hal semacam itu. Karena kenapa? Keuntungan besar kalau kita diberikan kesempatan masuk Ramadan dengan persiapan-persiapan yang sangat matang. Mohon maaf atas segala kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.